Belagu, jorok, lebih belagu dari mami kita. Sini, sini. Sana, sana. Sini. Apa ku Daniel? Eh, cucunya musang. Apa sih? Eh, kalau ampe terjadi apa-apa sama keluarga aye, gara-gara tante Betty lu itu yang rese. Lu tahu akibatnya? Kagak takut, mami aye temennya Mbah Marijan yang naklukin Gunung Merapi. Mami lu emang gak punya perasaan. Mamanya. Goodbye. Ayo mau masuk, boleh happy. Muah. Betty, bagaimana rumahnya? Nyaman, enak, indah, bagus. Ah, bagus, bagus walaupun sangat berbau-bau tradisional ya. Memang begitu. Mon, Momon, mana minumnya, Mon? Aduh, gimana sih ada tamu jauh bukannya disediain minum? Mau minum? Eh, mau dong. Iya, tunggu air hujan turun ya. Sumur di belakang baru air kuras. Aduh, haus dong. Begini ini nih, rumah dipinjemin ame orang lain. Berdebu, nggak keurus. Dan kotor. Lagian lu sih jadi orang kebaikan amat. Udah punya rumah bagus kayak begini, pakailah disuruh orang lain yang ngurus. Kan ada saudara kayak Aye. Malum selama ini kan Aye udah biasa tuh ya tinggal di luar negeri, di apartemen, lantai 50 ke atas. Tiba-tiba kan bolehlah sekali-sekali kita turun dari gunung gitu ya, nyobain rumah-rumah yang agak-agak tradisional seperti ini lah ya. Makanya entu situ kita inepin ke sini. Karena kita tahu lah saudara kita dari Amerika suasana baru gimana, lah ya. heeh, butuh yang tradisional. Kalau di rumah kita tetap aja kayak apartemen. Heeh. Malahan kalau lo suka, lo bisa tinggal di sini. Lo bisa tinggal sesuka hati, ampe lo bosen. Bener banget. Kalau mau lagi nih ya, lapar, pengen apa aja, pesen sama Mpok Mumun. Mpok Mumun bisa masak apa aja, enak banget. Pernah makan sup keong racun? Ah, belum. Belum. Ntar kita masakin ya. Masalah biaya nggak usah dipikirin ya. Semua uang yang kita punya udah kita setor ke Mpok Mumun. Mpok Mumun itu sekretaris pribadi aye. Tinggal minta aja. Cuma 10.000. Eh, Ning, emang bener ya saudaranya Pemira nginep di rumah lo? Diza tahu dari siapa? Baru aja Diza lihat tayangan gosipnya di kuku Diza. Buset deh, hebat banget kukunya si Diza. Bisa berubah jadi TV. Nanti kukunya si Diza kayak kukunya Mak Lampir tuh. Eh, Neng, saudaranya Pomila suruh jajan gado-gado aja dong di sini. No, dia bukan no yang datang. Oh iya. Ini restoran di kampung kita. Ah, ini toh. Hai, hai. Good sama sore. Eh, kamu orang ini jualan apa? Kita orang ini jual gado-gado, lotek, pecel, keredo, ketoprak. Kita banyak lagi. Itu nama makanan. Bukan, itu nama musuhnya Power Rangers. Kamu ya gendut-gendut bisa ngelawak. Gini deh, kalau gitu ayah pesen gado-gado. Boleh pedes kagak? Jangan, jangan pedes. Cabenya 30 aja. Orang khususnya lempang nih. Tante, iya. kok rambutnya kuning sih kayak Megaloman? Ini namanya wig alias rambut palsu. Jadi kan bisa gonta-ganti warnanya. Bisa merah, bisa kuning, bisa hijau. Di langit yang biru kayak pelangi. Pak, pak, beli. Nggak jadi deh. Ah, Britney, Justin. Aduh, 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 akhirnya tante ketemu kalian. Tante datang sampai sekarang akhirnya baru ketemu. Kemana aja sih? Ah, iya tante, maaf kita lagi sibuk kejar tayang. Oh, nggak apa-apa, tante mengerti kok. Tapi begini loh, tante kan belum ketemu rumah kalian. Masa pengen ngeliat dalamnya gitu loh. Gimana? Boleh kan ya? Oh, gini aja deh, Kalau gitu, sis, ayo minta tolong ya gado-gadonya dibungkus, dianterin ke rumahnya Pomila ya. Yang di sana tuh yang mentereng ya. Ya, oke, sip. Oke deh. Kalau gitu ayo Justin, Britney anterin tante. Langsung aja tante, langsung aja. Iya kan deket tuh, deket. Kaki Tinggal jalan. Ya. Oh gitu. Tapi ntar nyusul ya. Aduh, tante tuh kangen banget sama kalian. Aduh, ya. Oke, ayo tunggu ya gado-gadonya ya. Yuk, dadah. Dadah. Untung Tante Betty kagak nginep di rumah kita. Orangnya nyebelin, belagu, jorok, lebih belagu dari mami kita. Sini, sini, sana, sana. Sini. Apa kuda Nil? Cucunya Musang. Apa sih? Kalau ampe terjadi apa-apa sama keluarga aye, gara-gara Tante Betty lu itu yang rese. Lu tahu akibatnya? Kagak takut, mami aye temennya Mbah Marijan yang naklukin Gunung Merapi. Mami lu emang gak punya perasaan. Giliran punya keluarga yang rese, dikasihnya ke keluarga aye. Dulu sebelum keluarga lu pindah ke kampung ini, kita hidup damai, santai kayak di pantai. Sekarang membara kayak di neraka. Ya, sama Babe belum tidur. Gimana kita pengen tidur? Kamar kita aja dipakai tuh sama si biawak Betty. Nasi udah jadi bubur, Mun. Kalau udah jadi bubur, kita jadiin bubur ayam aja, Be. Kan mubajer kalau dibuang, ya kan? Makanan aja yang ada di otak lo, Sobri. Please deh. Gimana kalau kita jual di rumah aja, Be? Nah, terus kita pengen pindah kemana, Sob? Oh, hijrah aja karap. Sekalian kita naik haji. Ya udah, hijrahnya kita dalam mimpi aja ya. Sekarang Babe mau tidur. Sobri, Babe numpang tidur di kamar lo ya. Nah, ayo tidur di mana? Ya di kamar Mimin sama Nining lah. Masa iya di kandang kebo? Hei Betty manusia rese, kau telah mengganggu ketenanganku. Kau menginap di sini tanpa seizinku. Penunggu yang telah ratusan tahun tinggal di sana. Waduh, kentut lagi lu. Ampun, ampun. Ayo udah minta izin sampai Pomila. Dia kan yang punya di rumah. Lagi pula dia kan ratunya jin. Aduh. Iya memang Jin, tapi dia musuhnya Jin. Iya kagak ada temennya. Keluar kau dari sini. Sebelum kau keluar dari sini, tinggalkan uang dan hartamu sebagai sesajen untuk kami. Jangan diikutin ya, udah deh ya. Sana. Get out! Get out! No! Get out! Get out! Get out! Get out! Aduh, gimana nih caranya? Keluar! Berarti bisa jadi artis. Nih siapa lagi nih? Udah bener lo, cari borok. Kenapa nih? Nih, Betty sampai pulang. Hah? Iya. Hah? Mana tuh Jin? Mana? Mana? Bilangin, Tante Jin udah datang. Enya. Aduh, Mpok. Ya, Oma ya. Ayo kasih tau deh, udah kagak usah dibahas deh. Ayo rela deh, ayo kagak perlu di rumah ini lagi deh. Daripada ayo mesti ketemu setan kayak kayak begitu. Udah gitu gede pula tuh setan. Udah deh, mau biarin deh tuh duit diambil silakan. Perhiasan diambil silakan. Baju-baju yang bermereknya ayo dia ambil juga silakan deh. Ayo rela. Yang penting tuh setan jangan ngikutin lagi deh. Ayo ampun. Pomila, Oma, dengarkan omongan saudaranya. Nah sekarang mendingan saudaranya dibungkus terus dibuang jauh-jauh ya. Penderitaan keluarga ye udah kelar. Kagak bisa. Bener. Betty, gua kagak redo lo ninggalin harta lo di mari di keluarga nih. Aduh, Mpok, ayo kasih tau ya. Tuh nilainya cuma 100 juta doang. Ayo kagak apa-apa, masih banyak. Ame aku tuh ada beberapa cincin berlian deh tuh 2 apa 3 karat deh. Ayo kagak inget deh. Pokoknya semuanya masih ada yang lebih gede di rumah. Ayo kagak apa-apa deh, 100 juta doang. Yang penting ayo jangan diikutin setan. Udah ya, ayo pamit ya sekalian deh. Makasih ya. Salam buat tuh setan ya. Jangan ngikutin ayo lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.